Үтүө күнүнэн күндү көрөөччүлэрбит! Бүгүн биһиэхэ студиябытыгар ыалдьыттыыр идэтинэн быраас уонна кини иллэҥ кэмигэр араас хайалары дабайар дьарыктаах. Ол курдук бу сыл ыам ыйын ыйыгар дьэ кини Эльбрус хайатыгар тахса сырытта. Ол курдук бүгүн биһиэхэ ыалдьыттыыр Уйгулаана Васильева. Уйгулаана үтүө күнүнэн! Үтүө күнүнэн! Уйгулаана Сунтаар Кириэстээҕиттэн төрүттээх, ийэтэ айар куттаах Марианна Серкановна Умтичаана, аҕата Юрий Егорович. Кини оҕо эрдэҕиттэн быраас буоларын билэр кыыс тута үөрэххэ киирэн бүтэрэн номнуо онус сылын терапевынан үлэлиир. Үлэттэн иллэҥ кэмин бэйэтигэр аныыр, ол курдук тарбаҕар талааннаах иистэнньэҥ, эт-хаан чөл буоларыгар дьарыктанар уонна айылҕалыын алтыһан сыл кэмиттэн көрөн хайаларга тахсар идэлээх. Хайалар миигин ыҥырар-угуйар курдуктар, хайаан да тахсыахтаахпын диэн санааннан күүскэ дьарыктанабын. Хайа чыпчаалыгар тахсан, хайа салгынын тыынар, хайаттан кэрэни көрөр туохха да бэриллибэт күндү диэн этэр. Биһиэхэ бастатан туран тугу астыыбытый? Ону билиһиннэриэххэ. Биһиги бүгүн мясо с овощами астыыбыт. Овощи миэхэ брокколи, перец буолуоҕа уонна эт буоллаҕына таба этэ. Дьонум ыппыттара хотуттан. Аха, сөп. Уонна дьэ биһиги оҕуруот аһыттан наһаа салаат оҥорохпут, ону кытары витаминнээх чэй буолуоҕа. Биллэн турартан өйдөөн көрбүт буолуохтааххыт, бу Уйгулаана быраас буолан олох били сөпкө аһааһыны эмиэ бэйэҥ тутуһаҕын уонна дьоҥҥор эмиэ оннук көбөлиигин дии. Аха. Хэпчэ саҕалыахха. Духовкаҕа буһарабыт, ол иһин биһиги лиспитин эрдэттэн ылан бэлэмнээтибит. Манна бастаан брокколи уурабыт уонна перец иккиэннэриттэн аҥардаан. Аха, переһи хайдах кырбыбыный? Мин кырбы турабын да? Аха. Переһи уоллаана обычный хайдах табылларынан. Хайдах атаннарынан. Сөп. Уонна булла биһиги эппит таба этэ дии? Таба этэ. Аха. Туох улахан сыата суох, түргэнник буһар уонна туох дьиллэрий били сөпкө аһыыр дьоннор ордук кинилэргэ ордук бассар диэн этэллэр дии. Аха. Уонна улахаттары аҥаардаталаатым. Брокколи клетчатка буолар буоллаа дии оҕуруот аһа. Уонна таба этэ бэйэтэ диетическай буолар, холестерина куһаҕан холестерин аҕыйах. Ол ити этиллэр дии, туох баар ыарыы барыта холестерин наһаа элбээбит буоллаҕына диэн этэллэр. Кырдьык да дии? Ити кырдьык аһа. Холестерин наһаа элбээтэҕинэ тымыр сыаланар, сүрэх сыаланар, быар сыаланар, ото барыта сыа буолан хаалар буо дии. Ол иһин ол оннук буоллаҕына хаан эргиирэ мөлтүүр, хаан хойдон киирэн барар, уонна ото хайыан сөп, осложнение биэриэн сөп. Киһи бу мунньуллан хаалбыт холестеринын этигэр хааныгар олоро сылдьар холестерины эмэ суох, ол химия тигин суох, хайдах ырастанан сөбүй? Холестерин икки көрүҥэ баар. Үчүгэй уонна куһаҕан диэн сөп. Үчүгэй холестерин буоллаҕына үксүн астан таххар холот наар били ыалаах-арыылаах аһыыр буоллахха, били газированный утах истэххэ, минньигэс шоколад сиэтэххэ үрдүүр кини. Оттон куһаҕан холестерин уже били сосудка олоҕуран хаалбыт холестерин буолар сөп. Ол онно холобур балыыһаҕа ити приемҥа кэллэхэ постоянно холестерин үрдүк, куһаҕан холестерин үрдүк диэн баран таблетканы ыллар. Ол таблетка өр кэмҥэ иһиллэр. Ону куһаҕан холестерины таблетка эрэ көмөтүнэн түһэриллэр. Оттон оччотугар бу маннык куһаҕан холестерин мустубатын диэҥҥэ биһи аспытын көрүнүөхтээхпит бастакыттан. Бастатан туран аһа аспытын көрүнүөхтээхпит уонна миэхэ холобур үлэбэр кэллэхтэринэ бэһээт туох диибин ваше здоровье начинается на вашей кухне диибин. Тугу аһыылларый ол онтон тутулуктаах кинилэр доруобуйалара диэн. Эп оччотугар эн бэйэҥ олох бэйэҥ дьоҥҥун бэйэҕин эмэ аһары көрүнэҕин буолалаата. Көрүнэбин аһа. Көрүнэбин диэххэ. На лук надо. Луктуубут. Лукпут полукольцами буолар. Дьэ эйиэхэ көрдөрүнэ кэлэр улахан дьон буолуо дии? Улахан дьон аһа. Үксүн бу холобура быраастары кытары кэпсэттэххэ этэллэр дьэ кэнники бу тымыр ыарыылара инсульт буолун. Тымыр баттааһын ити давление буоллун, эдэригэр түһэн иһэллэр дииллэр. Бу ыччат дьоҥҥо отуттарга реген тиийбит, сүбэлэртэн тахсыбыт оҕолорго баар буолла диэн этэллэр. Ити кырдьык да? Ити кырдьык уонна үлэннэн көрдөххө ити причината то биллэр. Ити энергетик иһэллэр наһаа элбэх энергетик. Электроннай табах табахтыыллар. Ол онно сытар үксүн. Ол онтон сылтаан то били этэргэ дылы сосудтара уларыйан киирэн бараллар. Ханна эрэ эластичнай, ханна эрэ кытаатан биэрэр, ханна эрэ чарааһыыр. Ол онтон сылтаан уже хаан эргиирэ уларыйан киирэн барар. Кыратык тустубут. Кыратык холобур мин постоянно оливковое масло туттабын. Растительное масло диэн суох дьиэбэр. Басарытын буолбакка. Ага. Постоянно оливковое масло туттабын. Кыратык Кини бу мас арыытынааҕар ордук туһалаах диэн этэллэр дии. Туох хаһатар ити кинилэр уратылара? Мас арыыта наһаа элбэх химическэй обработкалаах. На онтун эбилин. Онно амтанынан мас арыыта хандар хос амтаннаах курдук. Онтон оливковай буолла оннук туга хоох. Хос амтана хоох холобур. Этин чараас гына быһапта. Этэх гына бит кыпкара гына быһартахпыт. Ну хиннигес чараас гына. Бу этими кэмнэн кэмэйдэн быһар эппит э кэмнэн булута кэмэйин били тугу кытары тэҥҥэ буһарын курдук ти оҕуруот аһын кытары тэҥҥэ буһарын курдук. Бэри маннык аҥардан кэстэхпинэ хөптө. Маннык квадратиктар гынабын холуор мин. Миэхэ маннык удобнай. Эн буотун бырас киһи хассадыттан киһаҥҥытын үлэҕэр сылдьаҕын уонна бу хаһаҥҥыттан дьарыктанаҥҥын хайалара дьэ дабайар буоллун? 2001 сыллаахха аан бастакытын алҕас хайа тахсан хаалбытым. Ити курдук хандыга хабарбыппыт. Ол онно 12 киһиттэн арай үс эрэ буолан таххыппыт үөһэ. Кыратык тустубут. Амтан амтанын билэр курдук. Онно сливочный соус любой. Эккэ туттабын һэ. Кып-кыратык кутааччы. Амтан эрэ биэрэр. Амтан эрэ биэрэр курдук. Бу наһаа хатан хаалбатын диэн, хатаччы буспатын диэн фольганнан хайаан даҕаны бүрүйэбит. Уонна дьэ наһаа итии уокка буолбакка арый 180-ҥа ууран өр соҕус буһара уурабыт. Наһаа үчүгдүк буһан тахсар диибит уонна уган кэбиһэбит. Дьэ ити курдук биһиги ити аспытын буһара уурдубут. Ол кэмҥэ салаатпытыгар киирэбит. Дьэ эрэ салаатпытыгар биһини буоллаҕына барыта оҕуруот аһыттан. Барыта оҕуруот аһыттан. Бу салаат дьиҥэ бэйэтин аата суох. Бэйэм токуйдаабытым диэххэ сөп. Манна барыта оҕуруот аһа. Хаамай туга заправкатыгар сытар. Амтаны биэрэр. Ол курдук туох баҕар оҕуруот аһын буккуйуохха сөп таптыыр гынан таптыыр гынан холо мин хаппыстан наһаа бу клетчатка барыта оҕуруот аһа перец моркуоп уонна оҕурсу уоллаана кыра гына кырбыыбын уонна моркуоп теркалыыбыт. Сөп. Ол аата буоллаҕына, бу клетчатка диирбит биһиэхэ хайаан даҕаны хас биирдии киһи рационугар диэххэ аһыгар баар буолуохтаах. Хайаан даҕаны диэн этэллэр, сүбэлииллэр. Онтон холобура биһиэхэ ыраах олорооччуларга хоту да буоллун, ыраах дэриэбинэлэргэ, нэһилиэктэргэ олорооччулар, онтон суол быстарыын кэмигэр маннык сибиэһэй оҕуруот аһыгар аһайын тиийбэт кэмигэр тууһаммыт хаппыста ордук диэн этэллэр. Ити кырдьык да? Ити кырдьык. Тойтер хаппыста иһин бир туохпа клетчатка бу. Ону кини хайдах оҥоһуллубуттан этэргэ дылы били свойствота сүппэт. Аха. Хайаан даҕаны баар буолуохтаах диэтилэр. Онноҕор дьэ били Улуу Кытай омуктара туох баарыстарыгар барытыгар хайаан даҕаны хаппыстаны кыбытан иһэллэр дии барытыгар. Буспут буоллун, ыһаарыламмыт буоллун, кууһаммыт буоллун, Кэбиэһэйдии да буоллун наар баар буолар. Дьэ оттон хайдах дьарыктанаҕыный бу? Киһи мээнэ ылбычча киһи баҕарда даҕаны, ылла даҕаны хайаҕа кыайан тахсыбат. Иһин биир Эрчиллиини эрдиир буоллаҕа дии. Аха. Эрчиллиим буоллаҕына, постоянно сүүрэбин. Күн өрүү-өрүү сүүрэбин диэххэ сөп. 10-12 километр сүүрэбин сарсыарда аайы. Ону сүүрдэххэ киһи сүрэҕин эрчийэр буоллаҕа дии. Уонна туох силовойга сылдьабын залга. Ол аата киһи били физически эт-хаан өртүтүнэн бэлэмнээх буолуохтаах, кыахтаах буолуохтаах эбит дии. Төһө өр бу маннык эрчиллэн баран таҕыста? Хүрбө үс сыллаахха аан бастакытын ол хайаа тахсарбар бэлэм оһуох этим. Ол да буоллар хайа үөһэ тахсан көрүөхпүн баҕарабын диэн баҕа санаа баар этэ. Хайдах эбитий диэн ол оннук тахсыбытым. Уонна Эчилии наада эбит диэн атын. Эчилии наада эбит диэн өйдөөбүтүм. Бэйэни көрүнүөххэ наада эбит диэн өйдөөбүтүм. Уонна үөһэ таҕыстаххына барыта уларыйан хаалар. Хайа үөһэ. Онно ол Улаата барыта уларыйар диэн улаатар? Тыал атыннык үрэр курдук, күн атыннык тыгар курдук, атыннык эттэххинэ били эн бэйэн ис иһиттэн атыннык көрөр буолаҕын тула өттүн. Ол иһин оннук бастакытын тахсыбытым 2800 метрэ үөһэ Тихаандыга таххыбытым. Онтон ол кэннэ Алтайга тур турдаах этим туох конная прогулка по подножию диэн этэ. Ол онно Алтайга тиийбиппин кэннэ икки киһи кэлбэтэҕэ. Ол иһин группабытын восхождениелаах группаҕа лыҥкыбытан кэбиспиттэрэ. Ол онно 3800 метрэ үөһэ тахсыбыппыт хааман. Онно тахарга эмиэ ыарахан оҕус этэ, физически бэлэм уһуохатта ол да буоллар 18 киһиттэн 12 буолан тахсыбыппыт. Хорохторо чон бile хааман иһэннэр хаалан хаалаллар буолла дии. Хааман иһэн хаалан хаалаллар. Вот коппутун чөркалаан кутабыт. Онно манна оҕуссу эбэн биэрэбит. Онно манна лук угуллар дии. Ох. Луга хоох буолар да? Ата лук хөбүлүр киһи уудуон хөп. Но лук эмиэ бэйт амтаннаах амтан биэрэр атын хоос амтан. Маноллаана оҕуссуут биһиэхэ эмиэ соломканнан барар. Алтайга тахсан баран эмиэ атын уларыйыы барбыта уонна өссө үөһэ тахсыахпын баҕарар эбиппин диэн баҕа санаа баар буолбута. Өссө көрүөхпүн баҕарабын диэн. Ол онтон Эти хас сыллаахха тахсаһа дьоккун иччэтигэр? Ити хүрбүү сыллаахха. Уонна быйыл дьэ үс сыл буолан баран таҕыстан. Ол өссө да? Хүрбэ 5 сыллаахха бэлэмнэнэн баран аан бастакы пятитысячникпар барбытым. Казбек хайаҕа. Грузия уонна Россия кырдыа турар хайа. Казбек ытык кырдьаҕас сир. Ону Россия өттүнэн таххарга икки Б категориялаах сложностьтаах хайа. Онно барыта автономнай этэ. Ол аата били рюкзакпын бары түнүгэ сылдьабын. Рюкзагым он аҕыс кило этэ. Онно уларыйа сылдьар тохтордаах. Холобур бастакы күммүтүгэр боростуойдук үөһэ таххар этибит. Хонуу быыһынан тиийбит курдук. Онтон иккис күммүтүгэр леднигынан туораабыппыт. Уонна ол күммүт аҥаарыгар скалолазание этэ. Ону рюкзаккын үгэ сылдьаҕын уонна ол таххаҕын. Ону наһаа үчүгэй этэ онно. Та ыарахан. Рюкзак. Скалолазание диэн ото били хайаны тааһынан олох били маннык быаннан үөһэ таххаҕын буолла дии. Ону бу манна эрдэттэн оннук эрчиллэн бараҕын. Бастаан оннук баар буолуо дии санаабатаҕым. Онтон тиийэн көрөн баран уже төттөрү бары туох этэ. Ол иһин чата иһин биир таххара эбиппин диэммин. Тыый, оччо миэстэтигэр оннук үөрэнниҥ. Аха, бастакытын оннук ыттыбытым. Ону гидтар бааллар, ону страховкабыт иниэн көрөллөр, барытын хааһылаан биэрэллэр. Маннык гынаҕыт диэн этэллэр. Ону ол таххыбытым наһаа үчүгэй этэ. Таххан истэхпитинэ этиҥ этэ, чаҕылхан чаҕылыйар, ардах түһэр, хаар түһэр. Наһаа үчүгэй этэ. Ото били адреналин диэххэ сөп дии. Аха, үчүгэй баайта онно оннук гынан штурмовой лагерьга тиийбиппит. Отуман тиэдэллэр үстөһүнэн үөһэ тахсан истэҕин аайы халгынын тиийбэт буолан иһэр дииллэр. Аха, онно буоллаҕына анаан ити восхождение барар дьоҥҥо биир күн акклиматизация диэн күн баар. Ол аата үөһэ таһаара сылдьаллар. Онно аҕыйах мүнүүтэ сылдьаллар уонна төттөрү түһэллэр. Ол аата халгыҥҥа үөрэнэллэр диэн. Оннук Эһиги мен ныхыртыгыт. Би оннук 4 тыһыынча күһүскэ тахха сылдьыппыт уонна төттөрү түспүппүт. Ол Казбек хайаҕа. Онтон дьэ ол үөһэ тахсар кытыаран төптөр түһэн бараҥыт аны өссө төптөр тахаатта. Аха. Тыы, онно хас күннэн тиийэҕиний уонна? Барарга 4-5 күн уонна түһэргэ түргэн оҕус 3-4 күн. Аара хоно-хоно кэлэҕитти. Онон лааҕырдар баар буолуохтахтара буолуо. Лааҕырдар отуманнык палатка миэстэтэ. Курдук 2500-тэн үөһэ уже костер кыайан оттуллубат, испиискэ думайбат, халгын оннук. Ол иһин барытын били аспытын, били газовый туохпутун барытын дьаһайдьабыт. Аспыт буоллаҕына сублимат. Маннык астан условия суох. Уонна постоянно шоколад сиибит. Пакет маннык шоколад дьаһайдьабыт батончиктар, онно ол хас чаас аайы шоколад сиибит, уонна итии чэй иһэбит. Ол хэниэ биэрэр. Эп онтон дьэрэй ол тахсан иһэн эчэйиин да иһин биир баара буолуллаа дии. Баар буолааччы, ону то гидтар били опыттаах альпинистар. Ону барытын көрүстэ дьалла хас биирдии киһини барытын көрөллөр. Настырыанньаттан аҕалаан таҥаһыгар диэри барытын көрөллөр. Дьэ рюкзаккар тугу дьэ таҕыстыҥ онно? Ол Казбекка бараргар. Казбекка бар барыта таҥаһым, хаста слой таҥас буолар. Термобелье, флисовка, мембранка, пуховка диэн хаста слой үһэ аллара. Ботинкам двухслойный альпинистскай аналлаах ботинкам бэйэтэ 5 кило курдук ыйааһыннаах. Онно ледоруб, каска, страховка, кошкалар бааллар били хаарга хаамарга. Уонна ол аспытын үллэстииппит, ол сублимат пакеттарбытын уонна палаткабытын. Онно ол газовый баллончикты дьаһайдьыбыт аски ас буһарарга. Онотон иһиги ол палатка иһи киирэн утуйаргытыгар мешок киин буолла да? Спальный мешок. Пуховый диэн анал ато били ыйааһына чэпчэки 800 грамм буолар бэйэтэ уонна минус 100 алла оннук үчүгэй спальниктар бааллар. Очон эһиги били группанан баратаххаргытыгар аскытын үллэстэҕит. Ким эрэ ким тугар баччаны дьэһэдьэр, ким эрэ тугары дьэһэдьэхтаах диэн. Ото уугут? Уубут хайа уутун иһэбит, хайа үрэҕин уутун ылан иһэбит, хиикэйдии да иһиэххэ сөп, оргутан да иһэбит. Ыпырас. Ыпырас. Мип-минньигэс онно. Антан олаҕатын диэн Антан олаҕатын, аха. Иччи түһэҕип буллаҕа дии. Ыйаана да бэп боло да. Ато хим биир икки бытыккалаах боло биир биттермес, итии чайдаах уонна биир уу дьаһдьабыт. Ону ол баран куттан ааһабыт. Ото маннык диэн баарыта тоқолобура тахсан баран тугум кыһалҕатыгар мин бу манна сылдьабыный диэн. Бастакы эрэ күҥҥэ, бастакы эрэ күҥҥэ тоҕо рюкзаккын ылан кэттэххин кэннигэр тардаһыт охтоһо сыһаҕын. Аны аллара көрдүҥ да аллара, үөһэ көрдүҥ да наһаа үөһэ тутуһар сир суох. Палкалардааххын ну кутталлаах этэ, ону бастыы күммэр муораҕа барбаккабын диэн токуйдаабытым. Но иһин биир баҕаһына баар буолан үөһэ тахсыахпын баҕарабын диэн бара турбутум. Эти баҕаһына туохтан кэлэр эйиэхэ? Эн биһиги холобур уйгулаан ылын эрдэ кэпсэппиппит онно олох дьикти айылҕалаах эбиккин дии бэйэҥ. Ата иннэ диэххэ сөп. Ата мин били хорохтор альпинизм спортивный курдук көрөллөр. Миэхэ буоллаҕына атын холобур мигин хайаҥырар диибин. Ол курдук Казбек хайаҥырбыта. 4 сыл быһа туккуйдааммын тиийбитим. Тиийэн баран маннык эбиппатта бу баар эбит диэн буолбута. Онтон Эльбрус хайаҥырбыта. Онно тиийбитим, онно бу атырдьах ыйга эмиэ бараары сылдьабын биир ытык кырдьаҕаска. Олордоханна? Граница таһыгар пока эппэппин, а так мифологиятынан Ноев ковчег тохтообут сирэ. Оччоҕуна эйиэхэ бу маннык эрдэттэн бу маннык хайаҕа сылдьабын, онно сылдьабын диэҥҥин былаанныгын? Былаанныыбын, аха. Бачча кэмҥэ маннык күннэргэ диэҥҥин да? Ото үлэҕин кытары үһүөстэҕэ буолуо дии? Отпуска Отпуска эрэ бириэмэтигэр барабын. Онно ол отпускабын то хайаҕа сылдьар сезон майтан сентябрьга буолар, ол бириэмэлэргэ лаһатыыбын. Эти хаамай табыгастаах кэмнэр. Дьэһим, бу Эльбруска тахсаргар төһө бэлэми аастыҥ уонна дьахайдаҕа тыймын? Эльбруска таххарга аха бастаан баран тиийэн баран Казбегы кытары тэҥнээн көрбүтүм ону бастаан чэпчэки курдук. Тоҕо диэтэр онно били ыйааһыннаах рюкзак хуох таһааран биэрэллэр. Канатканнан лагерьга таһааран биэрэллэр уочаратынан. Очо бэҕэ сулумахыдьаҕат. Аха, бэбит били кыра рюкзактаах 30 литрэлээх дьаһыдьабыт, ону ол үчүгэй курдук этэ, онтон акклиматизация диэҥҥэ бары кэһэйбиппит. Онно Эльбрус кэнэ наһаа ыарахан эбит акклиматизацията, бары ыалдьан хаалбыппыт. Ким эрэ төбөтө ыалдьар, давлениета тахсар, итинник давлениета уларыйан наһаа ыалдьыбыппыт. Аны биир күн һынньаммыппыт. Утуйан эрэ тахсып, утуй да утуй буолаҕын. Ону лааҕырбыта сытан утуй да утуй буолбуппут. Онтон штурмуйдуур күммүтүгэр тураммыт түүн хам да хам буолбуппут уонна үөһэ тиийэн хаалбыппыт. Ээ, ол түүннэри быһа хаамаҕатта? Түүн хаамаҕат. Түүн иккиттэн хаҕалаабыппыт. Олор түһэн гытын аҕатыйын дуо? Төһөр олор оҕотуйун дуо? Биэһ мүнүүтэ хаамабыт, 10 мүнүүтэ сынньанабыт диэн. Ээ, уонна олох маннык тахха турабыт. Аха, тахха турабыт. Ото утуйар хиргит? Утуйа хайдах утуйа төһөр утуйаҕатай? Ото ол штурмуйдурбутугар, хаама үөһэ тахсарбытыгар 12-ттэн 25 чааскылы биэрэллэр. Эһи ол бириэмэ успейдыхтааххыт диэн. Ону бастакы бастаан гид барар, ону уже били команданы биллэҕинэ хайдах темпалааҕын игин билэр. Онно оннук темпа биэрэр. Уонна приблизительно бачча чааска тиийэбит, бачча чааска түһэбит диэн хайыыр. Оттуур. Уонна хаамай бүтэһик кэми биир гид сылдьар. Аны барыларын көрөр. Хаамай кэнники хаалбыттары били поддержкалыыр, тылынан көмөлөһөр, хайыыр игин. Төһө өр таҕыстыгыт иннигинэ? 10-15 час туда-обратно лагерьбытыттан. Ээ, хин түргэн эбиттик. Хин түргэн эбит аха. Ону туох үксэ дьээдьэлэрэ тобут Эльбруска таххарбытыгар кыргыттар үссэтибит 12 дьээдьэтэ. Ону кинилэр темпаларыгар киирэммит түргэн маатык таххыбыппыт. Ону тохтоору тохтоору бытаар били бытаардаххына маннык кэнниттэн үтэн биэрэллэр кытаат кытаат диэн. Анны гынан түргэн маатык тахсыбыппыт. Били кинилэр темпаларга киирсэн хааллахха дии. Дьэ оттон дьэ саамай үөһэ чыпчаалга тахсан баран туох бастакынан санаа киирэр? Это эйиэхэ холобура. Миэхэ холобур мин үөһэ таҕыстахпына эбэһээт ытыыбын. Ытыыгын? Ытыыбын. Тоҕо баҕа санаам туола бастан турар. Уонна бэйэбин көрөбүн уонна мин манна бачча үөһэ таҕыстым дуо диэн боппуруос киирэр. Аны эппиэт кэлэр таҕыстын диэн. Оннук мин күүстээх эбиппин диэн инник ис санааҕар санаа кэлэр. Уонна дьэл үөрэҕин онтон дьоллоноҕун. Онно дьолгуттан эн ытыыгын. Бастатан туран эн бэйэҕин кыайаҕын онно таххаргар. Уонна онтон үөһэттэн көстүү тоҕотойатын. Уонна сып-сырдык хайалар үөһэттэн көрөн тураҕын. Наһаа үчүгэй. Онто чаһылгына? Халгына тымныы холобур Эльбруска таххарбыта минус 100 градус этэ. Тыс тымныы этэ. Халгына таһдьа курдук кыһын. Тыаллаах. Ото биһини этэллэр эбитчи холобура саха һэриттэн кэлбиттэр эһиги били үөрүйэххэ тымныыга олоро тыына диэн этэллэр да. Оннук диэн этэллэр эрээри кэтээн көрдөххө иһин биир курдук. Барыбытыгар тымныы этэ диэн. Олаҕатын буллаҕа диэн. Отоятын аха. Уонна дьэ ол үөһэ тахсан дьоллонон баран аллара түспүккүн бэйэн өйдөбөккө хаалаҕын. Түргэн да? Аллара түһэр хамайырахан. Хуолун бүтэн испэт, тиийиэхтээх сиргэ тиийэн испэккин, наһаа бытаан. Онно били наһаа ыһылайаҕын. Дэбби ыһылайаммын түһэҕин. Чотон хаамай чыпчаалыгар үһэ тахсан бараннар наһаа өрүнчүбэттэр дииллэр Өрүнчүбэккин. Хаамай элбээбитэ уонча мүнүүтэ буолуохха. Онну күһү Ол аҥаардас ол 10 мүнүүтэ иһигэр 5000 үһэ тахса. Олох маны ханаан көрдөххө, оо, дьэ дьиһаныгын дии. Но наһаа үчүгэй. Ону туох хайаҕа үөһэ таххыбыт киһи бэйэтэ билэр хайдах үчүгэйин. Ону холобур тахсан тахс тахса сылдьыахха наада диэм этэ. Ону билээри. Билигин опыттаах хайаҕа тахсааччы буоллаҕыҥ дии. Оннуктарга киирсэҕин буоллаҕа дии бу хайа. Онтон Эльбрус категориятынан иккис А, онтон Казбек иккис Б. Ата хаама үрдүк категория ханныгый? Үс А уонна үс Б диэннэр бааллар. Өссө да ыраах эбит. Өссө да элбэх эбит. Өссө да элбэх. Көстөн иһиэ. Былааҥҥа баар, баҕа санаа баар, өссө үөһэ тахсыахпын баҕарабын диэн. Өссө атын дойдуларга сылдьыахпын баҕарабын диэн. Онон Дьэ ол баран истээн аҕай биһиэхэ ылчыты кэлэн иһэр. Ыҥыран иһэхпит. Биһиэхэ барыта бэлэм буолла. Дьаһама бүтэһигэр заправкабыт хаалла дии. Аха, кунжутка кутабыт. Кунжут семечкитин куттубут. Уонна заправкабытын оҥоробут. Я буоллааны манна оливковое масло 5 столовая ложка. Манды. Уонна соевый соус буолар. Эми 5 столовая ложка. Уонна чуть-чуть лимон сога. Лимон буккуйабыт. Онно кутан кэбиһэбит. Буккуйабыт. Онуттан салааты буккуйан баран хайаан даҕаны кыртык турара түһүөххэ наада. Амтанын бэйэтигэр иҥэрэ түһэрин иҥэрэ түһэригэр да бириэмэ биэрэр. Тэһэп ол кэмҥэ буоллаҕына облепихалаах чай. Оттон хас биирдии киһи арааһа облепиха диэни билэрэ буолуо. Оҥорон да көрбүт буолуохтааххын. Манна төһөнү кутабыный? Миэхэ ити турар уйгулаан. Инньэ үс үс түөрт ложка. Үс түөрт лоск улахан лоску. Аха, облепиханы куттубут. Маны буллаҕына илдьириппэтибит бэйэтинэн куттубут. Эп кини буоллаҕына туран эмиэ итии ууга аһаа үчүгэйдик амтаны баран чубай амтаннаах буолар илдьирийбэккэ даҕаны илдьириттэххэ буолла чубай суок эмиэ буолуон сөп. Уонна Уонна иккис мүөт буолар. Бу буоллаҕына мамам ийэм пасекалаах ону былырыын ылбыт мүөтэ Донниковый диэн эмиэ аты отойатын амтаннаах ону дьиҥнээх мүөт сыл буолан баран бу маннык бэйэтэ саахарданан хаала туран эрэ ону бу иммунитетка наһаа үчүгэй иммунитеты көтөҕөр холобур мин бүтэһик түөрт сылга маама мүөтүн иһир буоламмын биир да тумулу иликпин диэм этэ. Отубун эн бэйэм быраас киһи билэрим буолуо дии. Дьэ хайдах тугу иһиэтэххэ аһаатахха, хайдах гыннахха тумул дьаҥ дьаһах ырааҕынан сылдьарын. Ну бу маннык ити уктабыт. Онно туруоран кэбиһэбин. Эпитинник туран отон кэтэһэ таарыйа бу Уйгулаана биһиэхэ наһаа үчүгэй бу Эльбруска тахса сылдьыбыт мэдээллэрин бу манна хас биирдии тахсыбыт киһиэхэ биэрэллэр дии. Аха, хас биирдии үөһэ тиийбит киһиэхэ биэрэллэр. Бу буоллаҕына быйыл Эльбруска ылбыт мэдээлим 5642 диэн суруктаах. Бу буоллаҕына былырыын Казбекка таххаммын ылбыт мэдээлим. Ата уонна августка бардахпына үһүс баар буолуо диэн эрэнэбин. Наһаа үчүгэй дии. Онотон бу маны били түөскэр ылан кэтэрдэн кэбистэхтэринэ били ханаалыын чэпчээбит уоскуйбут курдук буоларым буолар ааха. Ылыахтаахпын ыллым диэн. Аха уонна сертификаттаах буолаллар документ ону холобур кэлин туохха эмит кымыска эгин киирсэр буоллахха снежный бас киин киирсэр буоллахха уже документ оҥоһулла сылдьар буолар таххыбыта диэн Наһаа үчүгэйсэ. Онуттан Уйгулаана кини ийэтэ ийэтин өттүнэн дии бары үксүн айар талааннаах айылҕаттан бэриллибит күүстээх үдэхтээх дьоннор олортон биирдэстэрэ бу ийэтэ Ачу маннык бэйэтэ хоһоон айар этэ дии Ийэм хоһоон айар уонна бу былырыын номох буолбут олох диэн кинигэтин таһаарбыта. Манна кини ийэтин, эбээтин олоҕуттан хоруйбута кэпсээнэ уонна кини бииргэ төрөөбүттэрэ кини оҕолоругар дылы хас да көлүөнэ туһунан кэпсээннэр уонна бэйэтэ хоһоон хоруйар. Уонна бэйэтэ туох Оҕуруоттаах наһаа улахан. Оҕуруот аһын барытын үүннэрэр. Кыыл көтөр бары баар, павлиныгар тиийэ дьиэтигэр баар. Инник Кинилэр Сунтаарга бааллар дии? Сунтаарга бааллар, аха. Сунтаарга Киристээххэ бааллар. Э, бу курдук Уйгулаана ийэтин хоһоонноро элбэхтэн ырыа буолан эмиэ көппүттэрэ. Аха. Олус үчүгэй. Эп, дьэ биһиги аспыт барыта бэлэм буолла. Духовкабыт буоллаҕына буһан бүттүм диэн үчүгэй баайды биллэрдэ. Дьэ ылыаҕын. Күндү көрөөччүлэр, эһиги бүгүн бэлиэтии көрбүт буолуохтааххыт. Бүгүн биһиги студиябытын көмүлүөк компания Үрүҥ туллук үрүҥ иһитэ бүгүн биһиги студиябытын киэргэтэр. Манна даҕатын өссө этиэм этэ, өскөтүн эһиги көмүлүөк компанияттан иһит хомуос атылаһа бараргытыгар асчыттар диэн тылы промокоду эттэххитинэ 15 бырыһыаннаах чэпчэтиини оҥоруохтара. Дьэ бүгүн биһиэхэ Уйгулаана кэлэн ыалдьыттаабыккар махтанабын. Олус интэриэһинэй кэпсэтии таҕыста. Мантан саҕалан дьон сэргэ интэриэһиргиир дьон арааһа били хайалары дабайар туһунан арааһа бу мантан толкуйдууллара буолуо үһү. Онуттан түгэнин туһунан ыйытыам этэ. Тугу сүбэлиэҥ этэй бу аан бастаан тахсыан баҕалаах дьоҥҥо? Аан бастаан тахсыан баҕалаах киһи сыаллаах буолуохтаах. Үөһээ тахса, туохха тахсабыный диэн. Мин холобур күүстээх буолаары, сыалбын ситиһээри, уларыйаары, ыйытыктарбар эппиэт ылаарыбын диэн сыаллаах сыаллаах буолуохтаах. Сыаллаах буоллаҕына киһи тахсар. Онтон эт-хаан өттүнэн бэлэм буолуохтаах, сүрэҕэ бэлэм буолуон наада бастатан туран. Уонна илиитэ-атаҕа үчүгэйдик үлэлиир быччыҥнаах диэн. Аха, күүстээх буолан наада дии. Маныаха буоллаҕына кыра-кыралаан да буоллар, хаамартан хаҕалаан, сүүрэн. Сүүрэн. Аха, эрчиллэн. Эрчиллэн уонна ити наһаа үчүгэйдик дьоннор били пеший поход диэн бараллар дии. Ити наһаа үчүгэй эмиэ. Ити эмиэ бэлэмниир холобур. Сөп, олус үчүгэй. Дьэ, оттон саамай биһиэхэ оттон күтүлээх кэммит кэллэ, амсайабыт. Чамсайан көрөххө. Ровно эбиэппит кытта буолла, чугаһаата. Наша салат. Сапракот үчүгэй. Бэт аахырдах курдук чэ. Дии чабай Утах курдук буолар. Чайгулана бүгүн кэлбиччэ дойдуҥ дьоно да көрөн олорор буолуохтаах, төрөппүттэрин да көрөллөр, биги төрөөбүттэрин, кинилэргэ уонна бу Сахабыт сирин дьонугар эргэтигэр тугу баҕарыҥ этэй? Күндү көрөөччүлэр, Сахам сирин олохтоохторо, сайын кэлбитинэн итии тигистиникэҕэ эҕэрдэлиибин, кэлэн иһэр ыһыахтарынан уонна сайын кэлбиччэ айылҕаҕа элбэхтик сылдьын, аскытын көрүнүн уонна үөрэ-көтө сылдьын. Үөрэ-көтө сырыттахха туох барыта табыллар. Онно түгэнинэн туһанан биир дойдулаахтарбар Сунтаар Кирэстээх олохтоохторугар итии истиҥ эҕэрдэлэрин тиэрдэбин. Уонна ийэбэр Марианна Серкановнаҕа, Умтичанаҕа уонна аҕабар Юрий Егоровичка уонна бииргэ үлэлиир коллегаларбар поддержкалаан ыыттылар. Третьей поликлиника үлэһиттэригэр үһүс терапия отделениетыгар. Сөп, олус үчүгэй. Ити курдук биһиги ыалдьыппыт Уйгулаана эппит тылларыгар холбоһон, бары үөрэ-көтө сылдьыаҕын, сөпкө аһыаҕыҥ уонна оттон бачча сайын кэлбиччэ сылаас сибиэһэй салгыҥҥа сылдьан доруобуйабытын көннөрүөҕүҥ диэн ыҥырабыт. Уонна минньигэстик аһааҥ!